Après la chose faite, après le coup porté, après le joug très dur librement accepté, et le fardeau plus lourd que le ciel et la terre, levé d'un dos vraiment et gaiement volontaire, après la bonne haine et la chère rancœur, le rêve de tenir, implacable vainqueur, les ennemis du cœur et de l'âme et les autres, de voir couler des pleurs plus affreux que les nôtres. De leurs yeux dont on est le Moïse au rocher, tout ce train mis en fuite, et courir le chercher. Alors on est content comme au sortir d'un rêve. On se retrouve net, clair, simple. On sent que crève un abcès de sottises et d'erreurs. Et voici que de l'éternité, symbole en raccourci, toute une plénitude afflue, aime et s'installe, l'être palpite entier dans la forme totale. Et la chair est moins faible et l'esprit moins prompt. Désormais, on le sait, on s'y tient. Fleur errant, le lys du fer pur, celui du chaste dire. Et, si daigne Jésus, la rose du martyr. Alors on trouve, ô Jésus si lent à vous venger, combien doux est le joug et le fardeau léger. Charité la plus forte entre toutes les forces, tu veux dire, saint piège au céleste amorce. Les mains tendres du fort, de l'heureux et du grand, autour du sort plaintif du faible et du souffrant, le regard franc du riche au pauvre exemple d'envie, ou jaloux, et ton nom encore signifie. Quelle douceur choisie, et quel droit dévouement, et ce tact virginal, et l'ange exactement. Mais l'ange est innocent, essence bienheureuse. Il n'a point à passer par notre vie affreuse. Et toi, vertu sans père, presque une, n'es-tu pas humaine en même temps que divine, ici-bas? Ou si la conscience a dû, pour des fins sûres, surtout sentir en toi le pardon des injures. Par toi, nous devenons semblables à Jésus, portant sa croix infâme et qui, cloué dessus, priait pour ses bourreaux d'Israël et de Rome. Un Jésus qui, du moins, homme avec tout d'un homme, n'avait lui jamais eu de tort de son côté. Et, par lui, tu nous fais croire en l'éternité.